Kgotso weso, o dumediswa ke Kgotso Moabi. Ha re tswele pele ka thuto ena ya mefuta ya phuputso eo re tsepameng hodimo ha metheo ya yona. Mme ha jwale re ntse re tadima mantswe, ditheme ao ka bona e leng thuto e ikemetseng. Ha jwale re tadima lentswe concept e leng mohopolo, concept, mme re tadima ka leihlo kapa ka mahlo a Deleuze le Guattari ba ngotseng hara tse ding ba botsa ba re na concept ke eng, what is a concept? Mme re tswela pele nako e fetileng re badile re boletse na ho ntse ho thwe ke eng, mme ha jwale re tswela pele ka mohlodi wa concept e leng the conceptual point. Mohlodi wa concept e nngwe le e nngwe ke mohlodi point wa monyetla e leng coincidence, kgokanyana e leng condensation, katiso e leng accumulation ya dikarolo tsa yona, dikarolo di components tsa yona. Concept e nngwe le nngwe ke mohlodi wa monyetla, kgokanyana, katiso ya dikarolo tsa yona. Mme ntlha e hlahang ka tlasa tabeng ya mohlodi wa concept. Mohlodi wa concept ke ho bolela tsohle tseo e di bokelletseng, tse fang concept bonngwe, tse fang concept bonngwe, ho ikgetha e leng singularity, le phapano e totobetseng ho di-concept tse ding. Nahana ka phapang ya ketsahalo e leng event, nna, self, le archive e leng sehopotso. Mohlodi wa concept e leng conceptual point ke ho sena moelelo e leng ho undefinable, ho tshwereng dikarolo, di-components ha mmoho le ha di na le maqhetswana, di-fragments ao le ona e leng di-concept ka botsona. Mona re ka nahana ka ho etsa morumo e leng thickening, ho etsa morumo, ho potoloha mohlodi e leng point, ho fapana le ho atolosa extension, ho fapana le ho atolosa sebaka se seholo, ke ho bolela ho bokella ha mmoho ho etsa ho ikgetha e leng singularity, ntle le ntho eo ho ka eketswang ho hong ho yona. Mohlala, Descartes o bua ka boteng ba motho ka ho inahana e leng hwane ho thweng ke Descartes cogito, ho siyang kgeya ho felletseng e leng open-ended whole. O keke wa eketsa hona kapa hwane ho yona, kapa o ka nahana ka monahano wa Plato wa moya o shwang, wa moya o sa shweng. O ka nahana ka monahano wa Plato, concept ya Plato ya moya o sa shweng wa motho ha a tswa nameng, kapa wa motho ha moya o tswa nameng. Monahano wa Plato wa moya o sa shweng wa motho ha o tswa nameng e leng Plato's conception of the soul, moo a bapisang ka moqhobi wa kariki, charioteer, ya laolang dipere tse pedi, e ntsho le e tshweu, ya laolang dipere tse pedi, e ntsho le e tshweu.
moqobi wa kariki e leng Charlie Otier ke o tshwantshwa le lebaka perentsho takatso e tshwantshwa le takatso jwalo ka ho lakatsa thobalano tjhelete dijo jwalo jwalo peretshweu e tshwantshwa le botho. Jwale concept ya philosophy ke ho ikgetha e leng singularity ho kekeng hwa ikelletswa karolo e leng component ka nngwe ke tshobotsi e loileng an extensive feature ho loya e leng intensive mohlala bothata e leng hardness ha ho ka eketswang ho hlahisa boleng bo bong ho teng. Ha re bua ka batsi extensive mohlala bolelele e leng length kapa bongata volume. Ho teng diqwapi e leng di-units tse ka eketswang ho lelefatsa kapa ho ngatafatsa ke potso. Ho teng diqwapi tse ka eketswang ho lelefatsa kapa ho ngatafatsa. Dikarolo le di-components ha di a hlopshwa ho ya ka kutlwisiso le comprehension ho akaretsang ho tshwanang hohle e leng ho constant genus. Mohlala lelapa la dikatse e leng feline kapa feline le lehlaka la noka e leng di-variable. Katoloso extension mohlala taunko kapa kakaretso mofuta kapa mefuta species mohlala taunko le lehlaka la noka le di-variable. Mang le mang ka bonngwe particular individuals mohlala re ka re kgotso re ka re Mabasotho re ka re mahlompho. Sena se bolela dikarolo tsa concept ha di a tsepama, ha di constant, hape ha se mahlaka a noka jwalo ka di-variable empa di hlwekile di pure ke metswako variations e bonolo e simple di behilwe ho ya ka boahisane ba tsona e leng ordered according to their neighborhood. Concept ya nonyana ha e fumanwe mehlobong e leng genus kapa mefuteng species empa e fumanwa ho boleng ba yona ba sebopeho mebala le medumo ya yona ho sa etsiseheng ke ho bolela ho sa utluweng jwalo ka ho elellwa ho itseng ka lebaka la boteng ba ho hong e leng synthetic as synedetic synaphasia e leng ketso ka ho nahana ka ntho e itseng hobane tshusumetso e tlile ka kutlo e angweng ke kutlo e hokahane le tlholeho ka kotloloho. Maikutlo a teng mmeleng a bakuwe ke kutlo e itseng. Maikutlo a teng mmeleng a bakuwe ke kutlo e itseng. Ha re bua ka syneidetic e leng ho bitswang eidos e bolela sebopeho e leng form setshwantsho se rothofetseng vivid setshwantsho se rothofetseng sa monahano. Ka ho maikutlo e leng sensation ho hlahisa kapa maikutlo sensation a hlahisa e sa produce maikutlo a mang e leng synaphasia. Ka tsela e tshwanang
ho tadima kapa reflecting mohopolo o itseng ho hlahisa mohopolo sele o fapaneng empa o hokahaneng. Concept ke lebasetere, heterogenesis ke lebasetere, heterogenesis concept e hlahiswa ke dikamano tsa dikarolo le di-components tse sa tshwaneng moo ho nang le ditikoloho e leng di-zones tse ahelaneng. Mona motho re tla nne re hopole mane ya ka concepting yane e sa hokahanang, incoherent e hlaloswang ke Derrida ya puisano. Re hopole na ke dikarolwana tse ka di-components tse kae tse hlalosang puisano e le incoherent concept, jwalo ka ho bua ka ditikoloho tse ahelaneng. Concept ke palo e akaretsehang e leng e ordinal, ke palo e akaretsang e ordinal, merero e leng tensions ya tshobotsi e tshwanang ho tsohle tseo e di emetseng. Morero e leng tension ona ke nako kapa ka nako enngwe o tadingwa o etswa reflect mantsweng, mohlala motso jwalo ka root yane re ile ra bua ka yena, veneer ya sefora o phetwa mantsweng ohle a bolelang ho ba teng e leng coming into being, jwalo ka re ile ra sheba ka lentswe ketsahalo senyesemane ke event, ra sheba ho hlola e leng invention, ho hlola, ra sheba qalo e leng advent, ra sheba venture e leng leeto. Ha re a sheba re a bitsa ka senyesemane ra utlwa modumo ono teng, event, invention, advent, adventure. Jwale ke mane mo thweng ka nako enngwe morero ka nako enngwe o tadingwa mantsweng moo shejwang motso e leng root e leng veneer, jwale o phetwang ka hare ho mantswe. Ka nqa e nngwe morero o ka mohopolong kapa ka nako enngwe morero o ka mohopolong e seng mantsweng, morero ka nako enngwe o ka mohopolong e seng mantsweng, jwalo ka ke, nna, bonna, bowena, self, moetsi, subject, nna e le me, hape nna, je, nna, moi, ke nna ya nahanang, cogito, moya, soul, moya, spirit, boitshwaro, personality, kutlo, transcendental unity of appreciation, seipone sa ka, ego, ho itseba, empirical ego, boinahano ba ka, psyche ya ka, ke moo thweng ka nako enngwe ha e hlahe mantsweng e ka hlaha mohopolong ka hare ho idea ena e buang ka bonna, bowena, moetsi, nna, me ka tsela nna e le ka me se nna ke, jwale nna moi ke nna nahanang, cogito, moya wa ka nna, soul, spirit, moya wa ka, boitshwaro, personality ya ka, kutlo, transcendental unity of a perception, transcendental unity of a perception e seng appreciation, a perception, seipone sa ka, ego, ho itseba, empirical ego, boinahano ba ka leng psyche. Concept e boemong kapa concept e boemong ba ho hlahlojwa ba ho survey-uwa malebana le dikarolo, di-components tsa yona, e teng dikarolong tsohle kapa mahlakeng a noka, di-variations, ke medumo e leng refrain, ke motswako wa palo ya yona, an opus with its number e leng chifra, ho hlahloba, survey, ho tswa ho habanya, ho bolela ho fofa,
ho lekola ka potlako kapa ho tlodisa mahlo hodimo ha ho hong. Ho tlodisa mahlo hodimo ha ho hong, ho habanya hodimo ha ho hong. Concept, ha re tswela pele, concept ha e tshwarehe e incorporeal, ha e tshwarehe e incorporeal, le ha e tshetswe e le incarnated kapa ho etseha effectuated mmeleng, empa ha ya tswakana le seo e etsehang ka ho sona. Mohlala, theory ya Oedipus ya takatso ya thobalano le motswadi baneng, e leng the Oedipus complex, e emelwa kapa e tswa represent ke mekgwa e mengata ya boitshwaro, takatso, mekgwa ka mokgwa wa attitudes le maikutlo, emotions, empa o ke wa bona Oedipus complex ka boyona. Ha ena sebaka le nako, it does not have spatio-temporal coordinates, ha ena matla, ha ena energy. Concept e bua ka ketsahalo, event fela, e se ka motho, essence, kapa ka ntho, e leng thing, ntle le haeba o nka ntho ho ya ka Heidegger, e leng Heideggerian sense. Filosofing, ketsahalo le ntho, e leng thing, event le thing le ntho, di a tshwana. Mona re ka re sheba tlhaloso ya Tom Robinson ya dintho bukeng ya Skinny Legs and All. Mohlala, mona ke kotikoti ya Van Camp ya nama ya kolobe le dinawa. Wa e hopola, utlwe ka o tseba tabeo. O hloka diboreni tse hodisang, tse tsa magnifying, e leng magnifying glass. Eo pele ke lebala, e leng incidentally, kgalase eo e leng mokedikedi, ho thata hore e thatafalle kapa e thata hore e themalle fela, e be passive, e themalle fela moetsuwa ya shebelletseng seo ho etswang ho yona, empa ya kgaphatseha le ho hwasa ka sekgahla seo re feilang ho se isa hloohong. Le ha ho le jwalo, pampiri ke letshwao, ke label. Ha e shejwa e le haufiufi, e kgorofo, re bona mmoko, chips, wa thupa e kobuweng, maqhetswana a matekwane, hemp, lesela, linen fibers, asbestos, e leng asbestos fibers, patsi le enke e omelletseng, oli le glue, sekgomaretsi. Ka bomong di na le ditshobotsi tse ikgethang, empa ha o nyakurela ho feta, o tla lokela ho sebedisa microscope wa motlakase. Haeba o lekola molecule, e leng karolo e nyenyane ka ho fetisisa, molecular structure ya e nngwe ya tsona, di-pyramid, e leng pyramids, le rings, meharelo, spirals, le boima, stocks, le matsweding tsweke, zigzag chains, di a hlolla, di etsa dazzling kapa dazzling, di a hlolla, di etsa dazzling. Seo ke sona se qalang, ho fumana ka botebo hape o tla nyakurela le ho feta moo. Ho di-atom le di-subatom, e leng moo re buang ka atomic and subatomic levels, ho bonwa matla a phallang a motlakase, a tjhalametsang, crackling, a phallang, flaring, mme e le
particle e le particle tse hlokang tshobotsi e leng amorphous particles e le di-particle tse hlokang mosebetsi tse hlokang tshobotsi tse ho thweng ke amorphous particles fela tse amanang. Hopola ho tswakane le kapa hopola ho tswakana ha letshwao la kotikoti ya dinawa. Di a bidika spinning, di ya pele hong, di ya morao hong. Di a bidika, di ya pele hong, di ya morao hong, di ya mahlakoreng hong. Tsena di etsahala ho ya ho ile ka lebelo le sa bolelweng. Ka ho etsa jwalo, dipolelo e leng expressions tseo e kang ho fihla arrival, ho tsamaya departure, nako duration, le eba le letsatsi le monate have a nice day, di lahlehelwa ke moelelo. Hape ha ba tswela pele Deleuze le Guattari ba re di-concept di ka ho sa feleng infinite ka kelello e sa reng ha di fellwe not finite kapa not finite. Ho hlahlojwa kapa ho survey-uwa kapa ho hlahlojwa kapa ho survey-uwa ke boemo ba concept ka ho bo sa feleng infinity, infinity ba yona, le ha bo sa feleng bo ka ba boholo kapa bonyenyane ho latela lenane, la eba boholo kapa ho bonyenyane ho latela lenane la dikarolo tsa bona tsa mabopo thresholds le marokgo bridges. Concept e ka bobedi relative ho bolela di fella kae kae, hape di hloka moedi absolute infinite. Ha re bua ka relative di fella kae kae, concept e fella dikarolong tsa yona feela. Concept e fella dikarolong tsa yona feela, ditsiketsing e leng plane kapa context. Kwa tipeng tseo moelelo wa yona o jerweng ke tsona esita le mathateng ao e lokelang ho a fenya. Ka mantswe a mang, dintho tsena ke tsona tse tiisang moo e fihlang teng, matla a yona, bohlokwa kapa molemo wa yona. Ha fela e ntse e le maqhetswana e leng fragmentary e relative, ha fela e ntse e le maqhetswana e leng fragmentary ko bolela e relative fella kae kae. E na le moedi finite ka motsamao e le movement wa yona o latellang kapa etsang trace, mothinya, contour wa dikarolo, di-components tsa yona. Difilosofara ka mehla di a hlopha le ho hlopholla e leng recasting, isita le ho fetola di-concept tsa tsona ka dinako tse ding, di bopa kapa di etsa develop kgutlo e leng point yeo di hlahisang kgokanyana condensation e ntjha e eketsang kapa e tlosang e etsang withdraw dikarolo, di-components tsa yona, mme ho lekane ha o le jwalo. Mohlala, Freud concepting ya maidi-idi unconscious kapa concepting ya keto e leng libido, concepting ya keto e leng libido. Ha re shebe absolute, moedi ha uo mane mo re boletse re concept e na le moedi, hape ho boetse hore ha ena moedi ya absolute. E hloka moedi le ha e le bonngwe bo felletseng. Concept e hloka moedi le ha e le bonngwe bo felletseng bo sa eketseheng, cannot be added to, bo ke ba eketswa ho hong. E ka ho sa feleng infinite tlhahlobong ya yona in its survey. E hloka moedi, it's absolute. E hloka moedi ka kelello e reng ya ipeha e le self-positing. Concept ya ipeha
e supposits itself ka ho ipeha baetsuwa learning objects ba yona ba etswa created. Baetsuwa e leng di-objects ba concept ha se ka mehla ba leng teng, ba emetse ho hlokomelwa ho etswa discovered. Baetsuwa e leng objects bana ba qaptjwa empa ha ba qaptjwe ho siyo, ba qaptjwa ho teng. Concept ya ipeha ka kelello e reng e bitoha e etsa rise, e bitoha kwa tipeng contexteng, mme e emisa senahani hlooho ho feta ho qaptjwa ho siyo ke moetsi ya itseng. Concept ke lekoya real, le ha e se teng e se actual, e phethahetse le ha e se monahano wa hlooho, e phethahetse le ha e se monahano wa hlooho e se teng jwale. Concept ha e be bo discourse, ha e discursive, mme philosophy ha se kgaho ya discourse hobane ha e hokahanye menahano e le di-propositions. Monahano e leng proposition ke qeto ya maikutlo, declaration e boemong ba ho netefatswa kapa ho shanofatswa. E ka bua ka palo efe kapa efe, ka hona e ka fetolelwa puong e sele. Le ha dikolo tse ngata tsa philosophy tse botsitsisang e leng analytical philosophy di tsitlalla kapa di etsa insist di re philosophy e lokela ho henahena le monahano e leng di-proposition. Menahano, ideas eo e ka fetolelwang dipolelong tse ka tiisang, kapa menahano eo e ka fetolelwa dipolelong tse ka tiisang e leng verifiable, kapa tse ka shanofatsang tsa etsa falsifiable. Deleuze le Guattari ba tsitlalla bona ba re philosophy ha se ho thefula kapa etsa reduction di-concept ho di etsa menahano le di-proposition e ratehang, e thefulwang hore e felle sebakeng le nakong, spatio-temporal entities tse itseng, e ba ho ntano ahwa dikgang tse otlolohileng e tse linear tse tlohang mona di ya diqetong, di-conclusions. Di-concept di sala di arohane di le incoherent. Ha ho lebaka le etsang hore di-concept di kopane. Ha ho lebaka le etsang di-concept di kopane. Tadima the reader le di-concept tse arohaneng jwalo ka re tse buile ka yena the reader ka mohopolo wa communication, puisano. Di-concept ke maqhetswana a felletseng, fragmentary totalities, ha se dikotwana, pieces tsa morabaraba e leng puzzles. Mothinya, contours ya dikarolo, di-components, e kopane ka matshwephelele, irregularly joined. Methinya e leng contours ya di-concept tse amanang di matshwephelele le irregular, o keke wa matahanya wa etsa map concept le concept e nngwe. Mohlala, di-concept tse fapakaneng tsa bonna, bowena, jwalo ka Plato moo a bapisang ka moqhubu wa kariki ya laolang dipere tse pedi, e ntsho le e tshweu. Hape re ka sheba Descartes ya buang ka boteng ba motho ka ho inahana e leng cogito, ho itseba ha motho ka ho hokahana le tlholeho, ka ho tolokela tlholeho e leng mane mo re shebang Kant's tripartite subject, ho itseba ha motho ka ho natefela, ho ba mohlokomedi, motswadi le ho ba le tumelo, Kierkegaard's aesthetic, ethical and religious modes. Isa le ho itseba ha dipelo tse pedi,
monghadi le mohlanka, lekgoba, jwalo ka Hegel's master slave dynamic. Kaofela ha o itseba hona ho na le dikarolo le di-components tse tshwanang, empa o ke ke wa di matahanya ka ho phethahala. Empa ka Senyesemane, but you cannot map them onto one another perfectly. Weso re buile sehenehene, taba ena e thata, mihle thata hobane concept ka boyona e ka ena tsela yona ena e dikwatipa e arohane fela ha mmoho di tsamaya mo le concept e na le dinthwana dintho, mme tseo qetello di hloka hore di hokahangwe di tlise mohopolo wane o le mong. Fela re ntse re hopotse hore Jacques Derrida o re concept ke mohopolo o sa kopanang, mme re ka dumellana le yena ha re sheba mona hore na re buile re itse eng, re boletse eng, re itseng re ntse re hlalosa concept ka di-video tsena tse pedi tse hlahlamanang. Mme ho fihlela jwale weso, ke a leboha. Ske wa lebala ho subscribe, re ntse re tswela pele ho hole mo re yang. E tswe thuto ha se ntho e fellang, thuto ha e felle. Hona ho bolela le leeto la rona ha le tlo fela haufinyane, moo re batlang tsebo re bua ka puo ena ya bo rona ya Sesotho. Seo ke se etsang ke ho bontsha puo ya Sesotho jwalo ka re thasella, re hwelehetsa, re kopa setjhaba sa Basotho ho fetolela tsohle tseo ba ithutileng tsona tse utlwang batho ho bolelwa mangolo na ba badile mangolo afe a malelele, mekgwepha e kwaolwang ka kgarafu, e phetlwang ka kgarafu. Jwale re ra kopa tsebo eo e teng wena weso e bue ka Sesotho, e tlise ho rona ka puo ya bo rona. Re tla tseba ho fela o e tshwere le teng wena, e sothofatse wa e tseba ha elale.